Meic gayna ta Khrista zanc khou riulou e. Azanc ruina Thiuduliu Pamei na kau e. New Hope Ministry International tuang member akhat swna bam e. Sei hei ni aniu Ravguangc tuang latkaeng guay meic king dat khang New Hope Ministry International tuang Executive Director swna bammei Reverend Doctor Daisok R Panmei, Mimi Baptist Church tuang Senior Pastor USA kamei ruina Ravguangc tuang pary gaymei raclou dat puni e. Kamei rui raclou nimei tuang Bible bam ruina Matthew 8 tuang 34 khou rui 36 latku ruina Khrista khou ningtow swmei twmei tuang latkaeng bangc khou kamei rui raclou puni e. Katuang pary ta masuangmei swna Sacred Heart Catholic Church Choir Tamenglong ruina lu nuh gaymei salou puni e. New Hope Ministry ta masuanglouna bammei, huayneylouna bammei, katiulouna bammei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw padiu. Nku the. Guayna gayna bam gay khang e twna lwm e. Maansei hei ni aniu khang kaganv gaymei Ravguangc rui tiilou datmei khang tei, meic guayna neihlouna thungc ku la bam khang e twna lwm e. Kumna sei hei, mbu layna, aniu rui nzianmei Sacred Heart Catholic Church, Tamenglong Town khou bam gaymei nunc rui, nunc rui na lu gaymei tei, zay suina zayloumei khang tei, kanganvna nga Khrista zanc khou rui na thungc ku e. Heikumna tithaylou ni e twmei thu, aniu New Hope Ministry International hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei guayna hei thu aniu ha khatna di the twna, heikumna program azuh guay hei ni taanc kariuna taanc bam tuang e. Aniu ruina kalummei thiak hei bai bam sini, aniu tuang church zanc bai bam sini, nam kum mak ge tei church building bai bam sini, Khrista khou lwmloumei hei thu aniu khatna de twna taanv hei ni tingkum tingkum khou kumna taanc kariuna taanc cham mak guang kariuna guangmei tuang e. Heikumna kaluaina Sacred Heart Catholic Church rui ni lungning dai lana aniu khatna ding e twmei tuang swn tei nai lana New Hope tuang ministry khou sei hei lu gaymei zayloumei khang tei kaluai kaluaina Ravguangc zanc khou thuanc kumei tei ndauh ta tuang e. Heikumna mbulayna lu Thuiduliu Pamei kata ni thuanc ku e, Shillong khou ruina riuloumei tuang laa sa hei sa chuyna riulou e. Heikumna kamei pei hei kahowna khou ruina New Hope Ministry International ling parap tu khou ruina kamei hei kalummei na rap mak nga, katiuloumei tuang laa sa, kapuangloumei tuang taanv hei mpeyna kha sa swan guang kamei pui e. Kamei ta ni kumna kaluaina thuanc ku de re. Lai the, sei hei mata khatna sini aniu Ravguangc tuang lat hei kathay cham khang sw puni. Aniu tuang kuidunmei tuang lat bam ruina Johan tuang thak 8, kasiam 34 khou ruina 36 tei muina zauc chamlou pu kho twmei ta kumna zaenghuaylou ni e. Heikumna lat ku ruina Khrista khou ningtha swmei twmei tuang lat bang khou aniu mata khatna si kadaw cham khang sw puni. Heikumna taw hei nang aniu ruina kalaimei twmei how patmei sana khatni nuh e. Flag la lana, kummei ta flag tuang tai nuh bammei hei, aniu khang tu thukmei tuang tingmik, kummei ta thukmei tuang hep ta swna lou e. 4th of July hei aniu America tuang birthday, kummei ta ningtha phang patmei tuang tingmik the twna church guayna ruina leikai kathui, state kathui, kandih kapumna America khou aniu mi tuang hei observe swna bammei tuang e. Twmei thu, ta British mei tuang bang swna bam khou ruina ningtha phang datmei hei tingkum 244 tang the twna neihlouna Ravguangc ta thuanc kuna khatni ta kanmei ganv khou founding fathers nunc, rihmei nunc, maansei guayna ruina ranvna kat lana kaniw panty tiipat lana karamna mi tuang ningtha phungc guanglou mak khang ta ningtowna khatni Ravguangc ta thuanc kuna observe sw bammei tuang mung khat the. Kumna ningtha phangmei twmei hei aniu India khou ni phang e. Kumna 15 August hei aniu tuang Independence Day e twna aniu ni observe sw e. Heikumna Nagamei guay hei ni aniu hei complete independence kapumc bam phang mak sini, chuzaenghmei twmei hei tingkum 70 tang hei kumna phungc guanglouna bam e. Heikum tina aniu ruina thay e, tamei kammei khwan hei chu taanvna bam e. Theisumei kamna khou rui ni, bomb khou rui ni, tabui khou rui ni theisumei tuang cham hei chu taanv lana chuzaenghmei hei phungc guanglouna bam e. Mi hei sa khang ilayna khang phang tuang ram e. Mi hei kungsikna maansei azuh ruina kaniw tuang panty kaina zei kailouna hei tuang hei chuzaenghmei hei phungc guanglou tuang e. Mi tei ni aniu ni sei hei ta kanmei ganv khou kaniw tuang pumc kak kalamei taanclou kanmei guay ni tei ningsing a Ravguangc ta thuanc kumei tuang ganv hei sw kho twmei hei kariaklou ni e. Mbulayna Nagamei tuang military khou taw hei faction hei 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 twmei khe, faction azuh khou bam bam khatni nuh e tiki Nagamei tuang uniform piu lana, Nagamei khang the twna, jati khang the twna, taanvna bam gaymei ntumei puni, ngamei puni, nangniw meic guayna tei Ravguangc zanc khou ruina salute sw e, thuanc ku e, nangniw rui taanv ruilou bammei guayna khang ta thuanc ku e. Mbulayna sei viewers guayna ruina aniu tuang rimei nunc guayna khang ni kalumlou kho twmei thu, kaniw hei tu kang zang khang thay mak, nung khou, khou khou kaniw hei ruina pak lana, ryanra lak lana, theihmei ta ping mak na, aniu khang hei heikumna kaniw hei taanv bammei tuang e. Heikumna nguay maansei sw tim ta kaniw hei kaganv gay khou thu, nchumhmei khou sa suan makmei ganv ni gaymei thu nai the. Taanvlatmei salatmei azuh ni nai e. Tiki tu sei hei kalum kaluailou ti khou mei guay ni tei phu dat mak kasing phu mak nga kuaklou lana, kaniw hei ni nchumhmei tuang latsa, nchumhmei tuang thiak, nchumhmei gaymei tuang thiak, Ravguangc rui kahawmei tuang thiak khou taanv lana, kandih khang taanv khang twmei hei aniu rui ni kalum kuanlou ti kho twmei hei salou ni the. Kumna, mbulayna, Indiamei tuang sipai swna uniform piuna bam gaymei ni aniu Rongmei kummei ta Nagamei ni azuh nana bam e. Mi nunc guayna ta ni thungc ku e, heikumna kaniw ta ni kalum kaluailou ti kho twna kumna zaenghuaymei tuang e. Heikumna salou ni, kaluaina twmei thu, ningtha twmei, independence ramh e ta freedom hei, ilayna phungc guang ta ramh e khou asa pun kumna, zei key lana kaganv gut lana taanv mak tuang de. Hei tu kumna, tingkum 2000 thangc, Jisu Khrista rui na ne, hei ti, tingkum ne zu e tei, kamei rui na apun lou nana, katuang zei nganvna key lana Calvary Cross khou, nang khang, akhang, ningtha phang kaniw khang kamei hei ni kapanty kalou kamei pu the. Heikumna, aniu rui thay khou twmei thu, guangcdic, kingdom twmei hei kanei nai. Kandih khou na bam gaymei, guangcdic pang, khatni tingkauh tuang guangcdic twmei hei nai e. Heikumna kandih khou nai bammei tuang guangcdic pang hei ni nthuk e, kage nai, Ravguangc rui swnmei e. Twmei thu, zat akhat rui na ningtha sw rui na, Ravguangc rui tiilou kamei tuang, kachap kariak, kapuan, kapheyban, kalam, kalu ta lian lana, Ravguangc ta thungc kuna, Ravguangc hym tindauhna, meic nunc guayna khou tindauhna, charynmei tuang Ravguangc tuang zauzian ta lian pang ngam ni khang, kandih khou na bam gaymei guangcdic la lana pang hei ni, Ravguangc rui na swnmei lungc khou kumna tiipatlouna, naina bam gay the. Hei ta ni, gaymei tuang the. Tiki thu, mi ta na rui na biu mak ge. Kandih khou na bam gaymei tuang ningtha, freedom, independence phang the. Hei bang hei ru mak the twna aniu hei bam bam khang ram mak ge. Kalam tu hei khang sung dai ranmei twmei thu, Ravguangc Jisu Khrista rui na taanv guanglou kamei tuang ningtha nang khang akhang, taanv guanglouna tiiloumei tuang hei thu dai ding e. Tingkauh kandih tuang ningtha twmei hei thu gay ding e, dai ding e twmei salou ni e. Ravguangc tuang lat rui na kum salou e. Kandih guayna hei nang tuang sw bam khwan sini, nang bumaengc hei amang gay ta twmei khang gaengmei naina cho twna salou e. Heikumna kandih tuang ningtha independence phang bam sini, Ravguangc tuang independence, freedom hei phang e thu nsa de twmei ta huna salou ni e. Kalam kiu thu, kandih khou na bam gaymei tuang ningtha hei thu, neih khat ram neih khat thu, amang kani de, gaeng mak, mpatlou ta kani de. Heikumna sa dat kaluaina, kandih tuang ningtha phangmei tuang ramneilou hei thu, zaeng neih khatna khou, aniu observe sw e. Sa kanmei kumna, Americamei rui na 4th of July tingkum khou, luan guay observe sw e, Nagamei rui na 14 August khou sw e, Indiamei rui na 15 August sw e, kandih baihbaihmei rui na ni, tarik baihbaihna, zaeng khatna khatna kha sw e. Ki, tingkauh kandih tuang ningtha phangmei nunc thu, tingmik pum observe swna neihlouna Ravguangc ta thungc kuna ngai bam nuhmei tuang the. Kandih khou lungc bammei ganv khou na ramhna tingsaengzaeng neihlouna Ravguangc ta thungc kuna mi tuang ningtha phang bammei tuang ngai hei aniu ngai bam puni twmei hei, heikumna hu heina salou ni e. Maansei rui kakhan mak khatni nuh e. Tingkauh tuang guangcdic tuang ningtha phangmei ramneilou thu theina ringcthau Ravguangc Jisu Khrista ta ariu khou na rui neihlouna ramh cha, sei kandih khou lungc bammei ganv khou tui khou khang twna than mak khatni nuh e, ning mak khatni nuh e. Ai salou ni e, lungc bammei ganv khou Ravguangc rui na taanv guangmei tuang ningtha hei machun gaymei aniu khang tiilou e. Hei kiu thu kum bo, tingsaengzaeng thei kanimei khou rui na aniu e tiduak palou e. Theihmei bangc swna lungc bam, lungc kanimei khou rui na kamei hei tiduak lana ri patlou lana, kanow mpouh rui na theihmei ta ngamlouna ringcthau dat tuang kumna, kamei rui na taanv guangmei tuang ningtha hei ni nang khang akhang tiilou tuang e. Kabahmei Jisu Khrista khou lwmlou kamei guay thu, mi tuang ningtha, tingsaengzaeng lungc kanimei tuang kaipat hei mphang e. Hei tuang machun gaymei ta nai rui na kandih khou lungc bammei ta khou ne Ravguangc ta thungc ku tan tanna aniu observe swna bam nuh e twmei ta salou ni the. Heikumna, mbulayna, tingkauh tuang ningtha twmei thu, Ravguangc Jisu Khrista rui na kazei kailou kamei paan e. Tau hei tuang hei mphang mak bam gay ni nai e. Heikumna thau kummei mphangmei nunc thu kaganv kathuic neihlouna bam nuh e. Mphang makmei nunc guay nang ta sei hei nang khang tingmik gaymei khat the. Poubauhmei Jisu Khrista rui taanv guanglou kamei tuang ningtha tei lou taw lana nang ni neihlouna tingmik kathuic Ravguangc ta thungc ku dat nuhmei tuang panty hei lungc nuh e twmei ta salou ni e. Mbulayna salou ni e twmei thu, Ravguangc rui na salou kamei tap thi thu theihmei di the tu e. Hei kalat di the. Ravguangc tu kalat sw zam mak ge. Asau mani khe, ala lohan na ni hei tu mak ge. Adam kane Eve ti hei kamei rui na nzianna kalun luina damclou nzian hap bam sini salou kamei lat thu sa the, theihmei ariu ni di the. Kum tina theihmei twmei hei aniu meic guayna ariu e. Tiki thu theihmei bangc swna, thei nzutna tingsaengzaeng thei kanimei khou tw rui na, Ravguangc rui na rilouna, tiiduak patlouna, ringcsuangmei panty hei lou dat khang, mi tuang kaipat hei tiilou dat tuang e twmei tei aniu thanna loulou khou twmei tei huna salou ni the. Kaneimei khou thau kummei thu, ta kamei ganv khou taanv suailoumei, akumhmei ta nkhuiloumei tuang taanv azu nai tina, pianmei na, zakmei rui na padek, lungniwmei rui padekna, lungniwmei bangc swna bam gaymei ni nai e. Zakmei tuang bangc swna bam gaymei ni nai. Zingmei khou lungcna na ganv pat ngam makna lungc bam gaymei ni nai e. Hei kiu thu, ta kamei ganv khou, lungc ma lungcniw lou kamei tuang khuay puni, kai howlou guaylou kamei tuang puni, heikummei tei maansei swlui sw tiiloumei tuang khuay puni than mak khe. Ki ta kamei ganv khou khuaylou kamei tuang taanv rui na karak dilouna khat si ganv pat ngam makna, karu kariamei nunc e tini dungc na ngam mak. Heikumna, tau hei ravkai hei ni ku taanv, charuangc hei ni tina ngam makna, karana, hei tuang lungniwmei tw rui na, phat pan swna, ri pat ngam makna bam gaymei nunc ta ni salou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na, nangniw lungniwmei tuang bangc khou rui na tiiduak patloumei tuang tingmik the. Khrista rui na kaipat tiilou the, twmei tu ningthau tuang kaipat hei tiilou tuang e. Thau kummei thu, mi tuang kaipat hei lou tawna, ta kamei ganv khou lungc kasi hakna, zakmei tuang taanv hei talou bam sini, Ravguangc rui thu, hei ta kulou ngam the twna, neihlouna panty, nchumhmei khou, gay hakmei khou lungc na bam gaymei ni nai e. Kiganv sa ke thu, khat sini ri pat ngam makna bam gaymei ni nai e. Asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta lou lana kamei rui tiiloumei tuang ningthau hei lou taw e tei thu, gay ranmei tuang panty nangniw ni lungc dat puni twmei ta kum salou ni e. Hei na ram mak e, pian makmei kummei tei lungniwmei tuang panty hei si e. Ki khat ni nai e. Tingmei ni, ta kamei ganv khou khuaylou kamei tuang taanv, tei Ravguangc rui tabui kumna salou puni cho, tabui tuang thiak khou swlou dat puni, maansei rui tabui salou puni cho twmei tuang tingmei tuang, paduk padihmei tuang khou tw rui na khat sini ganv pat dat ngam makna, zingmei khou hei dukma dukma bam gaymei ni nai e. Hei kiu thu, tingmei phey khou rui na, zakmei zaeng khou rui na, tu zaeng zi makmei tuang tu zaeng rui na, khou ta nganglou rui na dukma bam gaymei ni nai e. Tingmei twmei hei charynmei ram si de, zim nunc guay le. Tingmei bangc swmei twmei hei charynmei ram si de. Ke sei sa kamei kumna, mi tuang tingmei tuang bangc swna kumna ganv pat ngam makna bam gaymei nunc guay na tin hei rilou dat the, kachaeng gaymei tiilou the. Jisu Khrista hei nang kaipouc the twna lou taw e thu, mi tuang ningthau swmei tuang kaipat hei lou tawna gay ranmei panty lungc nuh e twmei ta kum salou ni e. Tau hei pingmei tuang lam hei khatni paduk padihmei tuang lam hei tha gay ha pari khatna kha ralou ni e. Twmei thu, nam kha khou hei karavpouc khat nai e tu e. Karavpouc hei now ri kat hei e tu e. Kamei hei tam barap, kap ni, tammei guayna ta tow rap, tow rap, tow rap, rap. Kazanc tammei pu ri the. Kamei hei zi zang mak e tu e, kap pa khou now ri ru hei ning pu e tu e. Ei wa katow pu ti hei kamei hei na khat hei num bang hei nduang ta lana, nchamlou ni thena nchamlou the tu e. Hei kumna pantam hei kumna kabam kabam khou swlou the, kan tow pu hei, now ri hei sin thena zay thena kap tha rap tu kap zi but, kap zi but, kap khat sini kap taw zam khe tu e. Hei ta kapouc rui sa the, Bong, nang rana kumna pantam bam khwan tho. Hei kumna practice sw e thu, tha pa pung de twna kapouc hei galou duna kakai han na kam zau the. Katow hei bam duna kumna kap bam the, ki kap zi, kapouc kumna khat sini kap hei pa zam khe. Kamei hei now ri hei kazian an sa de, ai ni kai han na kani the na, han da the tu e. Kakai gu ta zan ni khou kapouc rui na hei ti kung an zian kamei phum khatna bam kan e tu e. Aphum ta how rap tu khou tu kamei hei, kiu ki ki koi na kumna pantam ma kap rap tu khou tu, taw rap, kap pha, kap lui hei tu na. Kamei khou zi pung de taw tuang e na kumna palup ma kap bam tu the. Tiki thu kapouc rui hei ti kung azu bammei tuang aphum hei kap luilou rap. Kamei hei ping the. pat tu kani tu pui tu pui, asei di kung na kamei tuang aphum ti hei swluaina, ati hei sei thu luai pung ni the twna kamei hei kakhanna gay the sei tu. Pou khou sa lak khe. Hei ai kam khou phuk ni the twna kamei hei zupat sinna kumna chauna phuk khang sw bam khwan the tu e. Mi ka the kachai lu hei ni ding bam khwan the tu e. Kachai lu how the. Kamei hei aphum phuk bam ta how rap guayna kan ta ni how ngam pary tara khou tu, chai lu, apou tu nzilouna salou ngam khe de. Na salou ngam gay thay de, thay de. Nang pou rui kam hei aphum tin zian cha twmei ta thay de, kamei thay bai ta charinmei lung pung pung kani na nang sam si a thay de, sam tuang khe twna kachai lu rui ni kabailou dana hei kumna phuk lana gu the tu e. Thuan thana kapou ra kataw di hei kauna, anei, khou phay ta khou, khou zai hang tana khou phay ta khou, kumna nang chai lu thu nang pei leng khou na, hei ta dui zu lana, thing kapang bam o, aniu guang ta za pun de na sarap tu khou kachai lu rui sa tu e. Pou, hei, akai nunc hu, khou ni phay ta ma, phay ni phay ni ma, ta bam ni tuang e. Kamei thing kapak ni ram tuang de thu. Kamei tu kapei ta ni zian, kanei bam kani de, twra tu khou tu. Kakai nunc pu khou, tu para khou kachai lu rui, aphum tei, twra ta the tu ne. Aphum tei, twra tena kakai nunc, twna, aliu liuna kabam ma, kachai lu rui taanv nimei tuang taanv tei, kumna taanv ta kani tu e. Thu tha ta the. Bung, anei dukan mei ta khat ta khou, kumna nchai lu tu bam o, hei sa o, dui zu o sa ta the tu e. Khou ta kachai lu rui sa ta the. He, akai nunc tu dukan ta bam ni mak ge kamei tu, dui zumei hei hobby di the, phey ni sa hei e. O, ra khou tu kakai nunc hei, lat sa pa hang ho pa de ta, aphum tei, ningtow o tu da tem, tem ra timei tu kamei ho pa na kachai lu bang sa mak ma, timei, timei khou kumna lung bam za the. Nai khat thu liat mak khe na, kakai nunc pu hei, asei tu, chai lu bang swna ai bang liat lak khe. Sei tu apou khou ai, ranvmei sini ai, nthanna, sa ni the. Ai nang tuang zianmei aphum ta kap luailou the, phuplou kan the, kuaklou tho twmei hei ai guang nai ni the, twna kamei hei ning patna. Kamei rui phutna, kagit pa sini, zana khatna di cho. Anzulou ta luai the, timik pum a chai lu bang sw bang sw, twna, kapou de khou guang the tu e. Kapou khou sa parap sw ta pou. Na khanung ni, nang tuang aphum ta, tu pala rap ta khou. Sa si sa luai mak ra kapou rui sa tu e. Bung, tha ngam de, how ngam de, ai mu thung rui zau bam de ding a. Aphum ta nang kap luai the, phuplou the, nang chai lu ni how the, kumna, ai rui nang khwan bammei thu. Tabui, asat daw nang chai lu bang swna nang ki bam ni chau twna ai khwanna zau bam tuang e. Tabui nung nang lungning thanna akhou guang a, kalauh na nang tuang pap kalauh puni cho, kuaklou khang nai puni cho twna khwan bam tuang e, twna kapou rui salou khwan e tu e. Nzianmei nunc guay le, hei de the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei thu, nang pap apap hei kuaklou khang, ta kamei ganv khou si hakmei tuang, kai hakmei tuang taanv talou bammei tei, kuaklou khang kamei tu chamdan nang khwanna zau bam tuang the. Tiki aniu tu ping a pak layna atuang pap tu marammei tuang pap lui mei ki dai tiki kuaklou ngam lak khe, maansei ni kuaklou ngam lak khe twna pak layna bam ngaimei. Lungniuna, heikummei ta zakmei rui na padikna, pian makmei rui na padikna, bam rui na, hei nunc tuang, bang swna aniu lungc bam ngaimei khou rui na, ri patlouna, duak patlouna, Ravguangc khou ngalanc guang rui na, kuaklou khang ni neilou khou, panty kathan, gaymei than, heikumna, ningtha, gaymei Ravguangc rui na tiiloumei tuang kaipat thei lou lana, gay ranvmei khou aniu lungc dat khou twna salou ni e. Nkhamh chuimei khou ai salou ni e twmei thu sa kam kumna, kandih tuang guangcdic tuang ningtha, independence, na rui na pianmei swna bammei thu aniu khang amaan daihmei amaanmei the. Tei thow kummei rui thu, independence hei, bangmei rui di the, hei bang hei rumei khe, meic bang sw mak khe twmei kiu ram gay di the twna, taanv patmei tuang ningtha, taanv patmei tuang independence bang swna bam gaymei ni na gay e. Heikumna, hei nunc tuang taw, taanv patmei tuang bang swna bammei twmei tei, bang bang swna lungc lungc, bang sw bammei tei si thay makna lungc bam gaymei nai e. Ai pary khat khat raclou ni, meic khat hei, 15 August nung hei, government rui na party tina na, tuk zangmei tuang tiilouna na, ngai ramei tuang nai tu e. Khatpu hei ni tat the tu e, tu the zang the, tulou zangloumei piimei na ram nga kamei hei, zauc lili datmei phungc na, tat pat dat the tu e, kakai han pat dat na. Chaeng kui khou kahai kena na, free at last, free at last. Kham pu tu ningthang phang the, Happy Independence Day na howmei guay ta kiu wish swna bammei tu e. Hei khou kiu katuang pastor hei chaeng kui khou tangana ariu nang hei tu e. Khou katuang pastor rui na katuang zauc lili ta asut lana, nzianmei le, nang hei tuang lili tuang dang swna bam khou rui na, nang ta ai tiidualou khang khalou nuh e na sa twna. Tabui bang cho da, bang rap kha sei tabui tingmik cho thay dai, 15 August ni, ningtha swmei tuang tingmik di the. Ni, meic rammei bang swmei khou rui na, ri patloumei tuang tingmik the, twna katuang lili ta asutna ta dat kanei tu e. Kamei thu, hei tuang lili tuang bang swna bammei tei bang e twmei ta ta kamei thay mak bam thu, ri pat ngam mak bam kei e. Nthang patmei tuang ningtha kandih tuang guangcdic tuang ningtha tuang bang swna bam gatmei ni nai e. Mi khou tu rui na ni, sei hei tiiduak pat khou twmei hei meic guayna khou kariakloumei the. Heikumna, Ravguangc Jisu Khrista rui na taanv guangloumei tuang ningthay tha lou taw e thei, zaeng na khatna ramh mak tingmik kathuic neihlouna aniu lungc nuh e, tingsaeng zaeng kha sw puni the. Kandih tuang ningtha phangmei thu gay e, tiki thu mi thu suak lak nimei tuang neihla de. Gaeng lak nimei, piu taanv kan nimei ganv ni guang puni de, twmei ta salouna tang kan ni the. Kaipouc Jisu Khrista khou rui mphang patmei, neihlamei ningtha tingmik sw di o. Aniu rui na gayna ariu dat mak san, Kaipouc Ravguangc rui na lamluailoumei sw di o. Amen.